Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Раздзоджы ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты скъоладзаутӕн ныр ахуыр кӕнынц иумӕ. Ис сын иу ахуыргӕнӕг ӕмӕ иу кълас. Фӕлӕ ахуыргӕнӕн программӕтӕ хицӕн. Цӕмӕ баиу кодтой кълӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ахуырадыл куыд фӕзындзӕн, уый тыххӕй уын радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы трамвайтӕн сӕ цӕлхыты гуыбар-гуыбур цӕудзӕн ног рельсытыл. Ныридӕгӕн уал сӕ ивынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц Къостайы проспекты. Ӕдӕппӕтӕй раивдзысты ӕфсӕнвӕндаджы 700 метры. Иры хӕхтыл та азӕлы цъӕйаг вальс. Цыппӕрдӕсӕм зарджыты фестиваль йӕ тӕмӕны бацыд. Арӕзт у Юрий Визборы номыл. Чысыл фӕстӕдӕр, бӕлвырддӕр. Нӕ бӕстӕйы ахуырады рӕзтыл ныхас бирӕ цӕуы, фӕлӕ царды ӕвдисӕн вӕййӕм алыхуызон цымыдисаг цаутӕн. Зӕгъӕм, Раздзоджы скъола. Ам ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты ахуырдзауты баиу кодтой, аразынц сын иумӕйаг уроктӕ. Цӕмӕн афтӕ, уый дӕр ӕнцон базонӕн уыд. Уӕлдай ахъуыдыйаг та уый у, ахуырдзаутӕн ис иу ахуыргӕнӕг ӕмӕ иу агъуыст. Ахуырадон программӕтӕ та алыхуызон сты. Куыд сӕ баиу кӕнӕн уыдис, уый зынтӕй бамбарӕн ис. Сывӕллӕттӕ иумӕ кӕй сты, уый ныййарджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Тӕрсынц, ахӕм уавӕрты сывӕллӕттӕн сӕ бон ахуыр кӕнын кӕй нӕ уыдзӕн, ууыл. Специалисттӕ сын зӕрдӕ ӕвӕрынц, ахӕм иумӕйаг ахуырад зонындзинӕдтыл кӕй нӕ фӕзындзӕн, уымӕй. Цас ахӕсдзӕн ахӕм уавӕр ӕмӕ цавӕр фӕстиуджытӕм расайдзӕн, уый сбӕрӕг кӕныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Иу скъоладзау хъуыдиад равзарыныл кусы, иннӕ та ныв кӕны. Кӕмӕдӕр афтӕ фӕкӕсдзӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн хицӕн хӕслӕвӕрдтӕ радтой, фӕлӕ уый раст нӕу. Ахӕм хуызы иу агъуысты уроктӕ амонынц дыууӕ алыхуызон къласы ахуырдзаутӕн. Ахуырады та радон хатт ногдзинад ӕрхъуыды кодтой. Куыд раст у, уый дызӕрдыггаг у. Хъыгагӕн, афтӕ рауад ӕмӕ Раздзогы скъолайы бирӕ сывӕллӕттӕ нӕ ахуыр кӕнынц. Переменӕты рӕстӕг дӕр ам сывӕллӕтты хъӕлдзӕг уынӕр нӕ хъуысы. Скъолайы ахуырдзауты 35 йеддӕмӕ не сты. Фӕлӕ ныхас скъоладзауты нымӕцыл дӕр нӕу. Сӕйрагдӕр у, ахуыргӕнджытӕ фаг кӕй нӕй, уый. Дыууӕ алыхуызон къласмӕ дыууӕ урокмӕ ӕрбацӕуы иу ахуыргӕнӕг. Вся причина в том, что в настоящее время... Ахӕм уавӕр уымӕн сӕвзӕрд, ӕмӕ скъолайы кълӕсты бирӕ сывӕллӕттӕ кӕй нӕй, уый аххосӕй. Иу къласы цыппар, иннӕйы та фондз адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сты фараст. Райдиан скъолайы ис ӕртӕ къласы, ахуыргӕнджытӕ та ӕрмӕстдӕр дыууӕ сты. Ахуыргӕнджытӕ фаг кӕй не сты, уый тыххӕй архайӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Фӕлӕ ахӕм уавӕр ныййарджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дыууӕ къласы баиу кӕнын ӕвзӕр фӕнд у. Сывӕллӕтты зонындзинӕдтыл ӕмӕ ахуырадон процессыл ӕвзӕрырдӕм фӕзындзӕн. Йе иугӕр скъола кълӕстӕ куы баиу кӕной, уӕд алчидӕр йӕ сывӕллон акӕндзӕн хуыздӕр ранмӕ. Фылдӕр зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хуыздӕр уавӕртӕ кӕм и, уырдӕм. Ӕмӕ ма уӕд нӕ хъӕуы чи баззайдзӕнис? Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ зӕрӕдтӕ, мӕ зӕронддӕр зӕронддӕр йӕ бирӕ нӕу. Ӕмӕ цы фӕуыдзӕн нӕ хъӕу? Нӕ хъӕу та у тынг рӕсугъд ӕмӕ тынг хорз ӕмӕ тынг кадджын хъӕу. Цӕуылнӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ баиу кӕной кълӕсты? Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕйы домӕнтӕ тынг стыр домӕнтӕ сты. Ӕмӕ 45 минутмӕ уыдон Сывӕллоны сӕрызонд уыдон бавӕрӕн ницы хуызы ис. Районы ахуырады управленийы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй ахӕм цаутимӕ цалдӕр хатты сӕмбӕлдысты. Закъонмӕ гӕсгӕ гыццыл скъолаты кълӕстӕ баиу кӕныны бар ис. Цавӕр зонындзинӕдтӕ дӕтдзысты, уыдоны хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст дарынӕй зӕрдӕ ӕвӕрынц. В соответствии с санэпидтребованиями Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм гӕсгӕ райдиан скъолайы кълӕстӕ баиу кӕнӕн ис, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ӕппӕт мадзӕлттӕ ӕххӕстгонд куы рцӕуой, уӕд. Ома, урочы рӕстӕг хъуамӕ ивд ма уа, ома сӕ къаддӕргӕнӕн нӕй, переменӕты рӕстӕг дӕр ӕнӕивгӕ хъуамӕ уа. Тагъд рӕстӕджы скъолайы разамынд сфидар кӕндзӕн урокты расписани. Уӕд иу предмет амонӕн ис цалдӕр къласы. Районы ахуырады управленийы специалисттӕ та цӕудзысты скъоламӕ ӕмӕ кӕсдзысты, ахуырадон программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ. Сӕ цӕст дардзысты хъомыладон фарстамӕ дӕр. Пелиты Сабинӕ, Албегаты Генриеттӕ, Карджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Трамвайы рельсытӕ Дзӕуджыхъӕуы сентябры кӕронмӕ ивд ӕрцӕудзысты. Къостайы проспекты уынджы куыстытӕ афойнадыл хъуамӕ фӕуой. 30 азы рельсытӕм ӕвналгӕ дӕр ничи бакодта. Ныр цы уаццаг ивынц, уый дӕргъ у 700 метры. Ӕдӕппӕтӕй фӕндӕгты цалцӕгыл бахардз кӕндзысты 40 милуан сомы. Дыууынӕм сентябры нысан кӕнынц ногарӕзт фӕндагмӕ фыццаг трамвай рауадзын. Йе руаджы рабӕрӕг уыдзӕн, рельсытӕ цас хӕрзхъӕд ӕвӕрд ӕрцыдысты, уый. Дзӕуджыхъӕуы фӕндаггон фонды дирекцийы минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕндӕгтӕ сӕ зӕрды баивӕн ис турбазӕйы онг. Ӕфсӕйнаг фӕндаг рельстӕ ивд цӕуынц. Сабат хуыцаубон дӕр адӕм кусынц, цӕмӕй рӕвдздӕр ацы объект сдача скӕной. Ма где-то ссӕдзӕм числойы хъуамӕ трамвай ауадзӕм. Йӕхи куыд равдисдзӕн, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ мӕйы кӕронмӕ Хуыцау фӕндӕй мӕйы иннӕ мӕйы райдайӕны хъуамӕ ацы куысты раттӕм. Райсом Дзӕуджыхъӕуы кӕцыдӕр уынгты дон нӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц горӕты администрацийӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕмӕ энергетикӕйы комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дон нӕ кӕлдзӕн арӕзтадон куыстыты тыххӕй. Бӕлвырддӕр та ӕнӕдон уыдзысты Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы фӕндзай фарӕстӕм хӕдзар. Уымӕй уӕлдай ма райсомы фараст сахатӕй дон нӕ уыдзӕн Гагкайты Алиханы номыл уынджы фӕндзӕм, ӕвдӕм, фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм хӕдзӕртты. Бӕрнон кусджыты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ дон ракалдзӕн боны ӕртӕ сахатмӕ. Уӕрӕсейы гвардийы службӕгӕнджытӕ сарӕзтой цуангӕнӕн бынӕттыл рейд. Йӕ нысан у, закъоны сӕрты чи ахизы ӕмӕ хӕцӕнгарз дарыны домӕнтӕ чи халы, уыдоны рабӕрӕг кӕнын. Цуангӕнӕн сезон райдыдта фыццӕгӕм августы, домӕнтӕ та фӕкарздӕр сты. Чи нӕ сӕххӕст кӕна, уыдоны ивар кӕндзысты административон кодексмӕ гӕсгӕ. Раздӕр уал специалисттӕ ӕркӕсынц цуан кӕнынӕн бардӕттӕг лицензимӕ. Цас дарынц, дарынц хӕцӕнгарз ласыны фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ дӕр. Закъонхӕлдтыты тыххӕй ивары бӕрц у 4000 сомы, кӕнӕ та дыууӕ азы цуан кӕныны бар нӕ уыдзӕн. Цуанонӕн байсдзысты йӕ хӕцӕнгарз дӕр. Фыццӕгӕм августы байгом охотӕйы сезон. Росгвардийы сотрудниктӕ кӕнынц рейдтӕ браконьерты ныхмӕ. Уыцы рӕстӕгӕй августы мӕйы мах ӕрцахстам 12 браконьеры. Тынг нын ӕххуыс кӕнынц ОМОН-ы сотрудниктӕ. Алагир ӕмӕ Беслӕны арӕзт ӕрцыд сыгъдӕгдзинады ӕппӕтуӕрӕсеон акци. Йӕ саразыныл бакуыстой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд, ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады кусджытӕ, Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕрдзхъахъхъӕнынады уӕнгтӕ, бархионтӕ ӕмӕ студенттӕ. Ӕдыппӕтӕй акцийы архайдта 100 адӕймаджы. Бафснайдтой, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты интерактивон бырондӕтты картӕмӕ кӕй бахастой, уыдонӕй 10 объекты. Ӕдыппӕтӕй та Адӕмон фронты регионалон картӕ. Картӕ свалок Шталфруйы 48 объекты ис. Фронты архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй улӕфӕн бонты ахӕм ӕфснайӕн акцитӕ арӕхдӕр араздзысты. Ацы хабар махӕн Ирыстонӕн у тынг ӕвзӕрдзинад. Уый тыххӕй ма адӕм цӕуынц ӕмӕ кӕм баулӕфынц, уым акалынц сӕ бырӕттӕ, фснайгӕ нӕ кӕнынц, стӕй ма дзы ахӕм хъуыддӕгтӕ ис, ӕмӕ мӕнӕ ам куы акӕсӕм, ацы зӕххытӕ кӕйдӕрты сты. Чидӕр сӕ балхӕдта ӕви сӕ рӕстӕгмӕ райста, фӕлӕ дзы фснайгӕ нӕ кӕнынц, аразгӕ дзы ницы кӕнынц, фснайгӕ нӕ кӕнынц. Мӕнӕ ууыл дӕр ис стыр фарстатӕ хицауадмӕ, Цӕмӕ у афтӕ, кӕд мӕ адӕймагӕй райста ӕмӕ балхӕдта, уӕд ӕм хъуамӕ зилгӕ дӕр кӕна, ӕфснайа йӕ, ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕсугъдӕй дара. Фӕсивӕдӕн та бузныг, ӕрлӕууыдысты нӕ уӕлхъус ӕмӕ иумӕйагӕй кусӕм, фснайӕм, нӕ Ирыстон, нӕ Цӕгат хуыздӕр кӕнӕм. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт ӕмӕ Ханойы хӕххон-геологон университет бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Уый фӕдыл Мӕскуымӕ ӕрцыд Вьетнамы Коммунистон партийы Центрон къамисы сӕйраг секретарь Нгуен Фу Чонга. Йемӕ фембӕлдысты 35 уӕрӕсейаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны минӕвӕрттӕ. Се хсӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕрмагонд бадзырдмӕ гӕсгӕ хӕххон-металлургон институты студенттӕн фадат уыдзӕн Вьетнамы ахуыр кӕнынӕн. Ахуыргӕнӕндоны ректор Юрий Дмитрак куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусынц иннӕ бӕстӕты ахуыргӕнӕндӕттимӕ ӕмгуыстадыл дӕр. Ныридӕгӕн уал бадзырдтӕ бафыстой 35 уӕрӕсейаг ӕмӕ фондз фӕсарӕйнаг университеттимӕ. Ацы бадзырды руаджы нӕ студенттӕн фадат фӕзынд дунейы хӕххон ахуыргӕнӕндӕттӕ фенын, сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕнын, стӕй сӕм хуыздӕр чи фӕкӕса, дарддӕр сӕ ахуыр кӕнын кӕм бафӕнда, уый равзарын. Уый у проекты сӕйраг нысан. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты Уӕрӕсейы алы регионты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Архайдтой дунейы адӕмы фронты. Нӕ республикӕйы цӕуы дыккаг хатт. Программӕ рауад алывӕрсыг ӕмӕ цымыдисаг. Йӕ архайджытӕн сарӕзтой экскурситӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Форумы архайджытимӕ фембӕлд ме мкусӕг Брытъиаты Феликс дӕр. Симин Мохаммад Хасан Ирыстоны фыццаг хатт ис. Дунейы адӕмы форумы бацархайынмӕ Пятигорскӕй ссыд. Нӕ республикӕйы цы федта, уый йӕ дисы бафтыдта. Чызджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр форум архайын нӕ фӕнд кодта. Это было очень неожиданно. Раст куы зӕгъон, уӕд мӕ цыд ӕнӕнхъӕлӕджы рауад, ӕвиппайды сразы дӕн. Фӕлӕ тынг хорз афтӕ кӕй рауад, уый дызӕрдыг бӕргӕ кодтон, фӕлӕ кӕй ӕрцыдтӕн, ууыл фӕсмон нӕ кӕнын. Цы федтон, уымӕй тынг разыйӕ баззадтӕн. Бирӕ къамтӕ систам. Ирыстон ӕгӕрон уарзтӕй бауарзтон. Ӕппӕт ӕнкъарӕнтӕ равдисын зын у. Ӕдӕппӕтӕй 70 архайӕджы, се хсӕн ӕрыгон журналисттӕ, блогертӕ, къамисджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, ахӕм фӕсивӕд. Ӕмбырды архайджытӕ акодтой Куырттаты коммӕ, уый фӕстӕ бабӕрӕг кодтой Барбашовы фӕз. Мемориалон комплексыл экскурси цымыдисаг рауад. Студенттӕн фадат уыд ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм экспонаттӕ фенын. Цыфӕнды адӕмыхаттӕн дӕр сӕ культурӕ дзурӕг, сӕ наци размӕгӕнӕг сты фӕсивӕд. Ӕмӕ фӕсивӕды рагагъоммӕ, рагацау афойнадыл кӕрӕдзиуыл куы нӕ бабӕттай, уӕд уый фӕстӕ ныридӕгӕн тынг зын уыдзӕнис хӕлардзинады хабӕрттыл дзурын. Форумыл бӕстонӕй бакуыстой. Дунейы адӕмы республикон фонды минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй арӕзт уыд дыккаг хатт. Баххуыс сын кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады кусджытӕ. Фарон нӕм цы уазджытӕ уыд, уыдонӕй 10-12 чызджытӕ уыдысты. Семӕ нын ныр дӕр бастдзинад ис, кӕрӕдзимӕ бадзурӕм телефонӕй, аныхас кӕнӕм. Ӕрӕджы нын радзырдтой, сӕхимӕ дӕр ирон чъиритӕ кӕнын кӕй фӕлварынц, уый тыххӕй. Уый, ӕвӕццӕгӕн, хорз фӕтк у. Ацы аз фӕсивӕд фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕртӕ уӕлибӕхы афыцын. Дыууӕ азмӕ форум апарахат. Ацы аз нӕ республикӕмӕ ссыдысты 30 регионы минӕвӕрттӕ Калининградӕй Ханты-Мансийскмӕ. Ӕртӕ бонмӕ йӕ архайджытӕ фендзысты республикӕйы алӕмӕты ӕрдз, базонгӕ сӕ кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны культурӕимӕ. Форум фӕнд кӕнынц ӕрвылазон скӕнын, йӕ архайджытӕ та ноджы фылдӕр куыд уой. Ахӕм хуызы Уӕрӕсейы алы нациты ӕргом минӕвӕртты бастдзинад кӕндзӕн фидардӕр ӕмӕ ӕнгомдӕр. Се хсӕн хӕлардзинады ахастдзинадӕн та форум у ахадгӕ. Брытъиаты Феликс, Хъозаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтдунеон кинематографы шедевртӕ равдисдзысты Цӕгат Ирыстоны киноуарзджытӕн. Дзӕуджыхъӕуы хӕс кӕнын райдыдтой ног проект «Синематекӕ». Кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон у национ библиотекӕмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ киноуарзджыты клубы уӕнг суӕвын. Алы майрӕмбоны дӕр кинозалы дуӕрттӕ сты гом. Фенӕн ис Мартин Скорсезе, Вуди Аллен, Федерико Феллини, Акира Куросавайы, стӕй уӕрӕсейаг режиссерты Кира Муратова, Глеб Панфилов, Петр Тодоровский кинонывтӕ. Мадзал аразджытӕй иу Къӕбысты Аннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ киноклубы сӕйраг хӕс у кинойы руаджы рухстауӕг куыст кӕнын ӕмӕ ног социалон ӕмӕ культурон ӕхсӕнад саразын. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ фыццаг бон киноклубы иу уӕгъд бынат дӕр нӕ уыд. Равдыстой Дина Ризийы киноныв «Операция Святой Януарий». Тынг цин кӕнын, афтӕ бирӕ адӕм нӕм кӕй ӕрбацыд, ууыл. Нӕ киноклубы скуыста. Схуыдтам ӕй Синематекӕ. Стыр ӕххуыс нын бакодта национ библиотекӕйы разамонӕг Хайманты Иринӕ. Зӕгъын ын бузныг. Ахӕм хъӕппӕрис та нӕм кино кӕй уарзӕм, уымӕ гӕсгӕ фӕзынд. Фӕнды нӕ, цӕмӕй кинонывтыл иумӕ цин кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны хӕхты та ногӕй айхъуыст Цъӕйаг вальс. Цъӕйы комы лагеры ныр цыппӕрдӕсӕм хатт райдыдта авторон зарджыты фестиваль. Арӕзт у Юрий Визборы номыл. Концерттӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ ӕркастытӕ. Фараст боны дӕргъы фестивалы архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг программӕ. Зарӕггӕнджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Байхъуыста сын сӕ зарджытӕм, иумӕ азардысты арты фарсмӕ дӕр. Если есть друг, значит есть враг. Переверни замкнутый круг. Раз есть враги, точно есть друг. Виктор Гавриленко у авторон зарджыты ӕмӕ фестивалы патриот. Тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайы ахӕм мадзӕлтты. Цъӕймӕ ӕстӕм хатт ссыд, цӕргӕ та Новошахтинскы кӕны. Ӕнӕрбацӕугӕ йӕ бон нӕ вӕййы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ахӕм диссаджы атмосферӕ ӕрмӕстдӕр ам вӕййы. Цъӕймӕ уазджытӕ ссӕуынц ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕй нӕ, Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургӕй уӕлдай ма Луганскӕй, Донецкӕй ӕмӕ Белоруссийӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 22 адӕймаджы. Уыимӕ, цъӕйаг вальс цымыдисаг канд хистӕртӕн нӕу, фӕлӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Уӕлдай ӕхсызгон вӕййы, фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕ куыд зарынц, уымӕ байхъусын. Раздӕр зарыны уроктӕм цыдтӕн. Зарын мӕ зӕрдӕмӕ цыд, цӕуы ӕмӕ цӕудзӕн. Уый фӕстӕ мӕ мад гитарӕйыл цӕгъдын райдыдта, стӕй ме фсымӕр дӕр. Цагъд мӕ зӕрдӕмӕ цыд. Мӕ фыд дӕр мын-иу арӕх изӕрыгӕтты цагъта гитарӕйыл. Барды зарджытӕ мӕнӕн тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Фестивалы архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. Зындгонд бардтӕ сын сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Фестивалы архайыны фадат ис, авторон зарӕг чи уарзы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ахӕм адӕм та дзы бирӕ ис, ссыдысты ӕгас Уӕрӕсейӕ. Ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕлдӕфы дӕр тынг бӕрзонд температурӕ нӕй, фӕлӕ уӕддӕр адӕм цӕуынц, цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ алкӕмӕн дӕр. И фӕнды алкӕй дӕр иу азӕй иннӕ азмӕ ӕрцӕуын. Фестиваль «Цъӕйаг вальс» ӕрмӕст зарджытӕ не сты, фӕлӕ ма Кавказы хӕхтӕ дӕр. Кӕд фӕуазал, уӕддӕр дзы фестивалы архайджытӕ нӕ тӕрсынц. Къӕвда ӕмӕ дымгӕ бон дӕр сӕ уӕлӕ хъарм дзаумӕттӕ скӕнгӕйӕ адӕм ӕрбацӕуынц, фӕхъусынц сӕ уарзон зарджытӕм. Фестиваль ацы аз цыппӕрдӕсӕм хатт суазӕг кодта Бардты. Арӕзт у советон зарӕггӕнӕг Юрий Визборы номыл. Барды зарджытӕ равзӕрдысты Советон Цӕдисы рӕстӕг бинонтӕ-иу фынджы уӕлхъус иумӕ куы ӕрӕмбырд сты, уӕд. Арӕх-иу кодтой зарджытӕ. Куыд фӕстӕдӕр дзы рауад фестиваль. Ныртӕккӕ авторон зарджыты жанр кӕны парахатдӕр. Фылдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, уыимӕ сты алы кары. Фестиваль ма ахӕсдзӕн иу къуыри, кӕронбӕттӕны скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Белый снег надо мной кружится, заметая следы. Браво! Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕйы уыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон дугъгӕнджыты ерыстӕ «Кросс нации». Фӕсивӕд дугъ кодтой 501 000 метры дистанцӕтыл. Ерысты архайджытӕ уыдысты фӕндзӕм иуӕндӕсӕм къласы скъоладзаутӕ, ӕдӕппӕтӕй 500 адӕймаджы бӕрц. Акци аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ ӕнӕниз царды уаг парахат кӕнынц. Ерыстӕ сарӕзта физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ дугъгӕнджытӕ уыдысты дзӕвгар фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ сын акци аразджыты бахъуыд уӕлӕмхасӕн фадӕттӕ саразын. Ацы хатт ерысты фылдӕр фӕсивӕд архайдтой. Фидӕны та фӕнд кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы географи фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, стӕй дзы алы кары адӕм куыд архайой, ууыл бакусын. Дзӕуджыхъӕуы ерысты уӕлахиздзауты ӕмӕ призерты схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Уӕ зӕрдыл нӕ ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ерыстӕ Кросс нацийы Уӕрӕсейы 2004 азӕй нырмӕ арӕзт цӕуынц. Сӕ сӕйраг нысан у нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн спорты хуызтӕ бауарзын кӕнын, ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын ӕмӕ сӕ спортӕй архайынмӕ разӕнгард кӕнын. Равдыстон 3 минут мӕ 7 секунды. Тынг зын уыди 2 азы размӕ, 2016 азы. Уым дӕр фыццаг бынат райстон. Мӕ уым равдыстон 2 минут мӕ 49 секунд. Ацы мадзӕлттӕ фӕкӕнӕм алы аз дӕр. Мӕ дзы архайынц нӕ горӕты скъоладзаутӕ, кӕцытӕ сты абон мидӕг 20 скъолайы фылдӕр, 500-ӕй фылдӕр сты. Азӕй-азмӕ фӕфылдӕр кӕнынц мӕ сӕхи мӕнӕ ахӕм рӕсугъддзинӕдтыл ӕввахс ахуыр куыд кӕной, ахӕм дзинӕдтыл мах дӕр архайӕм. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!